Che niko María Luz Ibarra, sãmbyhyhára Instituto de Formación Docente Santa Clara Coronel Bogado pegua. Roñembosako'i mbarete rombohape hag̃ua proyecto Rohayhu che ñe'ẽ. Aguyje peẽme. Rohayhu ore ñe'ẽ guarani, upévare roñe'ẽ. Mba'éicha joaitépa pene ko'ẽ che irũnguéra? Che ko'ápe aime hína táva San Antonio oje'ehápe, ha ko che róga renondépe aguereko peteĩ ñane plantakuéra rehegua tajy oje'eha ipoty porãitereíva oanunsiáma hína pe estación hérava Arapoty. Maitei rory tetãyguakuéra. Ore ha'e hína Escuela Paraguaya Alemana pegua oĩva táva Independencia, Guairápe. Vy'apave ore avei roipuru ñane ñe'ẽ guarani. Ikatu hag̃uáicha hesãi ha imbarete ñane retã tuichakue jave. Añuã guasu peẽme g̃uarã ha ñamomba'eguasúkena opa rupiete ñane ñe'ẽ guarani. Rohayhu che ñe'ẽ. Mba'éichapa, che hína Mavi Portillo, momaranduhára Radio Nacional meguáva. Ajerure peẽme che aipuruháicha ko ñande ñe'ẽ guarani, peẽ peipuru meme hag̃ua, jagueromandu'a reheve hína ñande ñe'ẽte ko jasýpe. Maitei jo'a jo'a peẽme g̃uarã. Mbo'ehao San Vicente de Paul, táva Coronel Bogado-gua Itapúa, oĩ jejaporã Rohayhu che ñe'ẽ guarani ndive. Rohayhu che ñe'ẽ. Mba'éichapa pehasa hína che gentekuéra peiméva Paraguái, ñande táva guasu Paraguaýpe? Che, Martina Vega Galeano, táva guasu Buenos Aires, Argentina guive, araheka peẽme che maitei rory, ahecháre la pene rembiapo iporãitei peraha tenonde hína la ñande tradición, ñande cultura, ñane mba'e teete, ñane ñe'ẽ guarani, ha ndéve Arnaldo Caco, ha nde colega-kuérape avei, ha añembo'éta penderehe Ñandejára ha Tupãsýme ko'ẽ ko'ẽre, Tapemombareteve la pene rembiapo karia'y pyapy mbarete ha pene arandu, ha tamboterovasa Ñandejára ha Tupãsy, tome'ẽ peẽme po'a, tesãi, pene familiakuérape avei, pejotopáta vokoieténte Ñandejára ha Tupãsy oipotáma guive. Ha romba'apóta ñande tavavusu ha'éva hína Itapúape, formación docente-gua ndive, supervisor-kuéra ndive, temimbo'ekuéra mbo'ehára ha mbo'ehao moakãha ndive, ikatu hag̃uáicha ñamombarete añetete hekópe hachaite ñane ñe'ẽ. Jaipurúkena ñane ñe'ẽ guarani, upépe ko ja'e porã hetave mba'e. Hu'ũ hykupa, he'ẽtereíva ñane ñe'ẽ. Jahayhúke ñane guarani ñe'ẽ. Aguyje. Panambi, ndeichagua Tupã rymba puku oiméne iporãva, nde yvytu ndive che yvotytýre nde saraki, Remimbivérõ ko che resápe remimbipáva, tove mba'éna nde rapykuéri tañehundi. Aguyje. Mba'éichapa che ha'éna mbo'ehára Eduardo Ramón Pérez, ko'ápe INDG Pytay Itapúa guive roñembosako'i hína vokoiete ikatu hag̃uáicha peteĩ og̃uahẽvape romba'apo ha rojapo pe tembiaporã hérava Rohayhu che ñe'ẽ. Guay, me llamo Maura Adrián, nací en Arriondas, España. Os voy a cantar una canción que me enseñó mi madre. Óga ári, óga ári, oĩ ka'i, oĩ ka'i, cháke karaja, cháke karaja, ou chupe, ou chupe. Paraguayo háicha jajepopete hakã jarrecibi hag̃ua ñane poyvi. Soy de la capital de la galopa. Soy sangre paraguaya y de raíz. Soy bendición que va de boca en boca. Soy el trueno entre las hojas. Soy Augusto al escribir. Tiene mi Paraguay también su historia. Tiene a los goles de.